Leslama-nwen ay atmaten d tisetmatin n Leqbayel. Nesɛa kra lexbar n lxir fell-awen iḍ-agi. Acu d lexbar-nni? Ataya, Sidna Ɛisa isawal-aken ad d-tuɣalem d imesraḥ d leḥrur. Ussan-agi, kunwi yellan di tmurt, tellam di lefraḥ, lxaṭer tettuserḥem si lɛada n Remḍan. Tellam di lefraḥ ameqqran, lxaṭer tettuserḥem ad tidirem akken tebɣam, ad teččem, ad teswem lweqt mi i ken-yeɛjeb. Lḥemdullah, ula d nekkni nefṛeḥ yid-wen deg wayagi. Lameɛna amezwaru, steqsit iman-nwen, anwa i ken-izemlilen ad tuẓumem abrid amezwaru? Teqqarem, ɛni mačči d lɛada n tmurt? Ɛni mačči akka ay xedmen lejdud-nneɣ si zik, iwakken ara afen lɛafu d ttwab ɣur Ṛebbi? Sidna Ɛisa iqqar-awen iḍ-agi, ataya sɛiɣ imeslayen-is zdat-iyi deg Inǧil. Sidna Ɛisa iqqar-awen iḍ-agi, ad tissnem tidet, tidet ad ken-terr d iḥerriyen. Mačči d leɛwayed, mačči d ddin, mačči d unṣaḥ-nwen ara ken-yawin lefṛaḥ d lehna n wul. Lameɛna d tidet n Ṛebbi deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Iḍ-agi, nella di lefṛaḥ, lxaṭer neɛreḍ gma-tneɣ Yidir ad aɣ-iḥḍer ɣef lefṛaḥ d tilili i aɣ-d-iwwi Sidna Ɛisa. Mreḥba yis-k ay gma. Mselxir fell-awen ay aytma. Iḍ-agi bɣiɣ ad wen-mmeslayeɣ ɣef kra n wayen ixdem Sidna Ɛisa asmi yella di lqaɛa. Ayagi yura di Lenǧil. Nezmer ad t-naf di Lenǧil n Yeḥya. Ata wayen yuran. Sidna Ɛisa yettak-d lferḥ ajdid. Ara Sidna Ɛisa weḥd-s i izemren ad iṣfu bunadem, iwakken ara yettwaqerreb ɣer zdat Ṛebbi ɛlayen. Yiwen wass, Sidna Ɛisa yettwaɛreḍ ɣer yiwet n tmeɣra. Meryem, yellan d yemma-s n Sidna Ɛisa, tusa-d ar ɣur-s, tenna-yas: "Ifuk-asen ccrab." Dɣa tqerreb ɣer iqeddacen n wexxam, tenna-yasen: "Ihi xedmet ayen akk ara wen-d-yini." Sidna Ɛisa, akken iwala setta yecbayliyen, mkul yiwen deg-sen ad yawi akka azal n 100 litrat n waman. Dɣa yenna-yasen: "Ččaret-ten d aman arma d aqemmuc. Tɛemmrem kra, tawim-ten ad ten-iɛreḍ umeqqran-nwen." Dɣa mi ten-iɛreḍ, aman-nni uɣalen d ccrab. Yewhem ansi i s-d-ikka ccrab am wagi. Llan imɣaren gar-awen ittḥessisen, isgermuden imi nhedder ɣef ccrab. Acu ɣef heddren ɣef ccrab ay teqqarem? Ayagi d lɛayb ɣur-neɣ. Ala d Iṛumiyen i tessen ccrab. Mačči d lɛadda-nneɣ ad nsew ccrab, ad nesker. Ɣur-wen lḥeqq. Akken ay nettxemmim ula d nekkni. Rjut, ad ken-issefhem Yidir lmeɛna imeslayen-nni. Dagi ccrab, ay aytma, yesɛa lmeɛna tameqqrant. Ur sen-d-yefki ara dagi ccrab i wakken ara sekren s-yes, walakin i wakken ara ferḥen s tdukli, s lferḥ i d-ittekken sɣur Ɛisa. Ass-agi, wid yebɣan lferḥ yeṣfan i d-ittak Sidna Ɛisa, xedmet ayen i d-iqqar seg wawal-is. Awal n Ṛebbi iɛreḍ-aɣ i wakken ara t-neǧǧ ad ikemmel ccɣel-is deg wulawen-nneɣ. Lferḥ-is netta deg tikci-s. Akken mi ara kfun imeṭṭawen n nndama, lferḥ-is ad yili fell-aɣ akked leslak-is. Sidna Ɛisa yessawal-aɣ-d ad nili d imesraḥ seg ddnub i aɣ-icekklen, ama d tissit n ccrab d ssekran, ama d ayen nniḍen. Yessawal-aɣ-d mačči ad neṭṭef di leɛwayed neɣ ad neskelf iman-nneɣ ad nerbeḥ lɛafu d tudert n dayem ɣur-s. Yebɣa ad aɣ-d-yefk tikci-nni ɣef i aɣ-ihedder seg lina Yidir, tudert tajdiṭ, tazmert tajdiṭ swayes ara neɣleb ddnub-nni i aɣ-icekklen. Ataya wayen i d-ittaken lefraḥ ittdumun i bnadem. Mačči d tuččit lɛali d llebsa tajdiṭ, mačči d zzhu n tmeɣra, mačči d ccrab isekren ara ken-yawin lefraḥ lweqt-agi n lɛid. Ala, ay atmaten d tisetmatin, tettusawlem ɣer lḥuriya seg iman-nwen, seg ddnub-nni i ken-icekklen. Awal Ṛebbi yeqqar-aɣ-d, Am akken deg lɛid tekksen llebsa-nni taqdimt, tettlusum ayen izdigen icebḥen. Ula d kunwi, kkset seg iman-nwen bunadem-nni aqdim d lecɣel-is. Ǧǧet lecɣel-agi akk, lɣucc, wurrif, tiḥila, rregmat, imeslayen icemten. Lset imiren ayen i aɣ-d-ittak Ṛebbi deg Sidna Ɛisa, yeɛni lḥeqq d uqdas n tidet. Lḥut mačči deg zzhu d ssekran, mačči di ccehwat d lefsad, mačči deg umeččečču d tismin. Lameɛna, lset Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amzun sliɣ-as yiwen iqqaren: "Alala, amek ara xedmeɣ ayagi? Kul ass iɣleb-iyi ccer. Ur xeddmeɣ ara lxir-nni bɣiɣ, ma yella d ccer-nni ur bɣiɣ ara d win i xeddmeɣ." Nekni iqeblen Sidna Ɛisa d amsellek-nneɣ, nella amzun nelsa-t. Tazmert-is tella deg-neɣ. Daymi nezmer ad nini s tteḥqiq lḥemdullah, imi i aɣ-d-ittak Ṛebbi aɣlab s Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Sefhem-aɣ-d ayagi, a Yidir. Sidna Ɛisa yenna-d: "Win i yi-d-iceyyɛen yella yid-i, imi xeddmeɣ dayem ayen i t-iɛeǧben." Lǧameɛ n tidet anda i yezdeɣ, anda i yezmer bunadem ad yeɛbed Sidi Ṛebbi ɛlayen, yeɛni Sidi Ṛebbi n tidet, ɛlaxaṭer di lǧameɛ yeṣfan i yezdeɣ Sidi Ṛebbi. Lǧetta n Sidna Ɛisa tella d lǧameɛ yeṣfan anda yezdeɣ Sidi Ṛebbi. Walakin lɛulama n Wudayen usmen deg-s, dɣa kkren semmṛen-t ɣef lluḥ. Walakin 3 eyyam mbeɛd, yeḥya-d, yuɣal-d ɣer tudert. Ass-agi wid irkel yumnen s Sidna Ɛisa, ad izdeɣ deg-sen Ṛebbi ɛlayen, ad izdeɣ deg-sen s Ṛṛuḥ Lqudus, ad ilin ccɣel leǧwameɛ n Ṛebbi n tidet. Sidna Ɛisa iwala irkel ayen illan deg wul n bunadem. Ur izmir ḥedd ad s-yeffer acemma. Awal n Ṛebbi yessefham-aɣ-d belli ur nezmir ara ad nesɛu yiwen uḍar deg ubrid n Ṛebbi, yiwen uḍar deg ddunit. Ur ittefk ara i bunadem ad yexleṭ ayen izeddigen d wayen iwesxen. Ass-agi kunwi i ɣ-d-ismeḥsisen, i d-ismeḥsisen i wawal n Ṛebbi, meyyzet mliḥ anwa abrid deg i tellam. Ma d win i yellan deg ubrid n Ṛebbi, neɣ d abrid-nni i yellan di ddunit yettawin ɣer lexṣara. Ɛerḍeɣ-ken belli ad tmeyyzem mliḥ ɣef tudert-nwen, i wakken ad tɛeqlem deg Sidna Ɛisa amsellek-nwen, win isebblen tudert-is i wakken ara ixelleṣ f ddnub-nwen. Ad ken-ibarek Sidi Ṛebbi. Mazal-aɣ cwiṭ n lweqt, ɛerḍeɣ yiwen iǧǧan tissit n ccrab, ijreb tazmert n Sidna Ɛisa di lḥayat-is, ad ken-yeḥku ccahada-ines. Iya, a gma. Tura 12 n sna-agi mi d-usiɣ si Lezzayer. Asmi d-wwḍeɣ ɣer dagi xeddmeɣ am lɣaci irkel, sekkreɣ, leɛbeɣ lkarṭa, tteffɣeɣ akked lɣaci, yeɛni sexṣaren lhedra. Walakin yiwwas, mugreɣ-d yiwen d amasiḥi, yenna-d: "Ma yella tumneḍ?" Nniɣ-as: "Umneɣ, nekk d ineslem." Yenna-k d ineslem, yenna-k yeɛni tumneḍ s Lqurɛan, ayen d-yenna Lqurɛan? Nniɣ-as: "Umneɣ ayen d-yenna Lqurɛan." Yenna-k: "Ad txeddmeḍ akken d-yenna Lqurɛan?" Nniɣ-as: "Ala, ur a-xeddmeɣ ara, walakin umneɣ deg wul-iw Ṛebbi iceggeɛ-d Muḥemmed, d netta ara icafɛen fell-aneɣ. D aqbayli neɣ d aɛrab, kif kif ɣur-i." Yenna-k yeɛni acu tettxemmimeḍ di Sidna Ɛisa? Nniɣ-as: "Sidna Ɛisa iceggeɛ-it-id Ṛebbi, walakin Muḥemmed d tagi kan nnig-s." Yenna-k yeɛni teɣriḍ ayen d-yeḥka fell-as Lqurɛan? Nniɣ-as: "Ɣriɣ-t." Yenna-k: "Ma tebɣiḍ ad k-d-fkeɣ yiwen n livre ad teɣreḍ, isem-is la Bible." Nniɣ-as: "Leɛmer ur tt-ɣriɣ." Yenna-k: "Ad k-tt-id-fkeɣ." Yefka-yi-d la Bible, bdiɣ ad tt-qqareɣ. Tazwara iwɛer, xaṭer Di Lqurɛan yenna-k Sidna Ɛisa mačči d mmi-s n Ṛebbi. Iceggeɛ-it-id Ṛebbi, ihder-d, yeɛni, yewwi-d imeslayen n Ṛebbi, walakin mačči d mmi-s n Ṛebbi. Di Lqurɛan daɣ yenna-d ur immut ara. Walakin di la Bible yenna-k yemmut, d mmi-s n Ṛebbi, d netta i d Ṛebbi. Amala, wehmeɣ amek ara xedmeɣ. Bdiɣ deg wul-iw qqareɣ-as, ya Ṛebbi, sken-iyi-d lḥeqq, yeɛni acu ubrid ara tebɛeɣ. Fehmeɣ iḍ-nni, Sidna Ɛisa yemmut fell-i, akken yemmut akk ɣef lɣaci. Di la Bible, yeɛni, asmi tt-ɣriɣ, i ufiɣ ayen d-tenna d ṣṣeḥ. Win ijerrben lefṛaḥ i d-yettak Sidna Ɛisa, ibɣa imiren ad t-yessefhem i wiyeḍ. Ɣef wayagi, bɣiɣ ddurt-agi ad ceggɛeɣ yiwet tektabt i win ara ɣ-iketben, isem-is Pourquoi me faudrait-il Jésus? Ma tebɣam tektabt-agi, ketbet i Yidir neɣ i La Ṭawes, quartier du Jas, 13950 Cadolive, France. Ketbet i Yidir neɣ i La Ṭawes, quartier du Jas, 13950 Cadolive, France. Sutret tektabt-nni isem-is Pourquoi me faudrait-il Jésus? Ur ttut ara ad temlilem yid-neɣ lḥedd i d-iteddun ɣef lweqt-agi, ad nqeṣṣer tikkelt nniḍen ɣef wacu ɣef neḥwaǧ akk Sidna Ɛisa Lmasiḥ di lḥayat-nneɣ deg ddunit. Ad wen-ibarek Ṛebbi, ad ifeǧǧeǧ ulawen-nwen deg wayagi. Ur ttarra ar wul-ik, ur ttmuqul ar wiyaḍ. O Ṛebbi, rfed allen-ik, ɣur-s aṭas aɣlayaḍ. Ur ttarra ar wul-ik, ur ttmuqul ar wiyaḍ. O Ṛebbi, rfed allen-ik, ɣur-s aṭas aɣlayaḍ. Iḥun fell-ak, iḥun ur tɣelliḍ ara. Iḥun fell-ak, iḥun ur k-ittaǧǧa ara. Iḥun fell-ak, iḥun ur tɣelliḍ ara. Iḥun fell-ak, iḥun ur k-ittaǧǧa ara. Ur s-qqar abrid yeḍwa, ur s-qqar wayi ssawḍeɣ. Xas ul-ik yeḥzen yerma, Sidna Ɛisa ad k-yesferḥen. Ur s-qqar abrid yeḍwa, ur s-qqar wayi ssawḍeɣ. Xas ul-ik yeḥzen yerma, Sidna Ɛisa ad k-yesferḥen. Iḥun fell-ak, iḥun ur tɣelliḍ ara. Iḥun fell-ak, iḥun ur k-ittaǧǧa ara.